apha emculweni thina simbiza ngoba nguZahari album esithi Country Girl lisithi le ingoma My Guitar. Ndlela ke besithi enkosi kusigingqingqi mfana omdala simbambe phaya ekomani sithi amasiko nezithethe aphinde athi ezolimo nathi ke masiguqula ikhasi singene ngolu hlobo. NgoLwesithathu ngumhla wesihlanu kwinyanga yenkanga ngunyaka wama-2025 silapha nje unyaka siwugqibile. Yabona ke le ngoma igqiba ongenapha ifuna xa ujonga ngemva ujonga uba tyhini ngobani bebenam nje kuhamba nam apha enyakeni abawileyo apha endleleni nendiye ndaqhubeleka ndahamba nabo. Uthi kaloku nokuba nantoni na ebikhona kodwa andisephuncuke kodwa isigingci sam sawuhlala sikhona sona. Thetha ukuthi usithembe okwehashe ligoduka. Igama lam ndingu-Asanda Maliwa, le yimbadu eliliqonga ivukane lenzele wena ukuze sikwazi ukuxoxa ngengquba kaxaka zengxaki. Ngelinye ixesha ke side sizoncoma apha siqhweba izandla kuba eliya loqonga lezigxeko koko liqonga lokuba sisabele, sibonisane, sibone imicimbi iyakusithatha isibeke phi na kuba sifuna uthi ngenye imini sasebenzise liqonga saze ke ngoku emveni koko zalunga izinto. Lo mba sakuthetha ngawo kusukula namhlanje ingquba kaxaka yengxaki nesankqwe kunjalo nje kwilizwe loMzantsi Afrika, kakhulukazi ke kwiphondo eli leMpuma Kapa. Yintoni na ngoku? Kaloku ngo-August walo nyaka kulapho sive iingxelo zokuba unqunyanyisiwe lowo ungumlawuli wezonxibelelwano kanye kwisebe lezemfundo kwiphondo leMpuma Kapa, uVuyiseka Kamboxela. Bancinga kakuhle ke uhleli inyanga ezimbini oko ephantsi kokunqunyanyiswa. Nakubeni kunjalo ke ebutsheni bale veki sibone ekhupha ingxelo dandalazisa ukuphela kwexesha lokunqunyanyiswa kwakhe nokubuyela kwakhe emsebenzini. Maliwa, awubhudi ziyinyani ezingxelo? Hayi, khululeka, ukhona ulapho uza kutsho ngokwakhe uba siyateketa kwelinye icala. Kwelinye icala ke isebe lezemfundo ephondweni nalo lakhupha ingxelo yalo ethi hayi khona ayiyonyani futhi liyazibhekelisa kwezi ngxelo, kodwa ke sakusabela sive ncakasana kuye uVuyiseka Kamboxela. Khumbule ke sinaye nengcali kwimiba ejongene kanye nemisebenzi, abantu kuthiwa ke yi-labor expert sothi sibe kanti naye siva kuye uba le micimbi ilolu hlobo okanye oku kuhamba okanye kuhambe kanjani na. Nguye ke lo mnumzana uMalathisi Kaqamngana. Vuyi, enkosi kakhulu, siyakwamkela kwimbali kwiVukane FM. Mandithathe lithuba takamaliwa ndibulise kuwe, bulise kumphulaphula hleli nathi wevukani ngalo mzuzu. Nkosi kakhulu. Kwelinye icala ndishilo ndathi sinaye ke ingcali kwimiba yemisebenzi, nguye umnumzana uMalathisi Kaqamngana. Mhlekazi, wamkelekile enkqubeni. Mandibuyise kuwe bhuti wam, ndibulise nakwabaphulaphuli bonke. Enkosi, siyabulela tata ngokuba ukwazile ukwamkela isimemo sethu ukusukula namhlanje. Vuya, asizuyithatha ngoku siyayazi le ningakumbi kweli iqonga. Sagqibela ukuthetha nawe apha sithetha ngemiba enento yokwenza nesebe phambi kokuba unqunyanyiswe. Khawusibuyisele umva, ize njani okokuqala into yonqunyanyiswa ukuze sofika kule ndawo sikuyo ngoku? Mandiyithathe lithuba msasazi ndibulele kuwe, ndibulele nangexesha ondinike lona nevukani ngokubanzi kwakunye nobhuti lona esinaye namhlanje apha estudio, nakumphulaphuli wethu othe wasinika ixesha lakhe asimamele. Mandiqale kanje mntakamaliwa, le nto ndithi ngomhla wama-20 nangomhla wama-21 kwinyanga kaAgasti, intlangano yabasebenzi ebizwa ngento yoba yiNEHAWU apha eprovinsini, kulaa sebe lezemfundo inebrantshi elibizwa ngento yoba ke yiNEHAWU naphayana ebrantshini. Ndinayo into ethi ke sisithi yiSteve Tshwete branch. Baye banentlangano abayihleliyo mntakamaliwa, ndingekho bahlala intlangano behlala
after bebeye batoyitoya nge-20 ka-Agasti. Nge-21 bahlala intlanganiso kwakunye nentloko yesebe uMiss Sharon Masdorp nezinye ke ii-DDGs zesebe. Apho ke kuloo ntlanganiso ababehleli kuyo nge-21 abaphuma bevumelana bethathe isigqibo sentoba mandisuspendwe. Ndingayazi ke intoba ke mntakamaliwa ndisaspendelwane. Ngexa kwenzeka lento kukho inkqubo eyenziwa lisebe, i-event ebizwa ngentoba yi-G20 preparations. Ngexa kutoyitoywayo izwelitsha mna ndiseMonti ndibhizi yile nkqubo yesebe e-G20. Nge-22 ndim ke ephondweni ndibheke eKapa kuba ndiyo-athenda i-national meeting ye-G20. Nge-23 ndifowunelwe ngusupervisor wam andixelele intoba kukho i-meeting ekufuneke ndibe kuyo ngomhla wama-25 kwakule nyanga ka-Agasti. Ndisuke eKapa nge-25 ngale mini kuthethwa ngayo ndimaxhaphetshu ndivuka ekuseni ndiyofika eprovinsini ngo-3 o'clock. Xa ndifikayo ndifika ndinikwa ileta ye-suspension. Le leta ye-suspension ibalula into ezine. Ibalula intoba 1, ill-treate an intern, lo intern yakolapsa yade yabe kanti isesibhedlele. Eyesibini into yintoba wena ungumboxela uqeshe abantu edipartmentini ngokokuzalana. Eyesithathu yintoba wena awuvumanga uthuma abantu kwimisebenzi ethile ye-department ngokokuba uzalana nabo. Into leyo engekhoyo mntakamaliwa because 1 eli lady kuthethwa ngalo kuthiwa laye lakholapsa ngumntana owaziwayo nangabazali bakhe intoba une-problem ye-anxiety. And ngale mina kholapsa ngayo wathathwa ndim ukuya esibhedlele ngemoto yam ngenxa intoba ndipenika ndibona i-ambulance ingathi ayifiki. Kule nithethwayo lisebe intoba wena uqeshe abantu edipartmentini ngokokuzalana. Kwi-department yakwa-education mntakamaliwa umboxela mnye ngulundim, akekho omnye. And akekho umntu endikhe kwathi kanti ndimqeshile kulaa directorate ndikuyo since April. Eyesithathu intoba wena uthuma abantu kwimisebenzi karhulumente ngokokuba uzalana nabo, which is into engekhoyo ke leyo because kukho abantu ekuthiwa zii-deputy directors apha ezantsi kwam. Azo deputy directors ngabantu abangoMr Mtima, Mr. Mr. Njoli kwakunye noMiss Sigabi. Ngabo abathuma abantu kwi-event. The only thing ize kum kuku-aprover i-decision ethathwe ngabo ngoba ndisayine as a responsible manager so that bakwazi ufumana i-transport, bakwazi ufumana accommodation. So zezo zinto zintathu ke mntakamaliwe ekwathiwa ndisaspendelwa zona i-department yakwa-education through the head of the department, uMiss Sharon Masdorp. Ndahlala ekhayeni inyanga yaphela. Kwinyanga yesibini kwazokwenziwa i-investigation. Ndazibeka izizathu zentoba ndiphikisana nendlela lena. In fact ndiphikisana ne-suspension. Ndikwaphikisana nentoba le nto ithethwayo izizityholo ezine ayonto iyinyani. Ndazibeka i-facts on all of that. Emveni kwangoko mntakamaliwa ndathunyelelwa i-document enamaphepha amabini ekuthiwa zii-charges. Xa ndihlala phantsi ndizireyide ii-charges ziyehluka kule nto bekuthiwe ndiyisaspendelwe, zithetha nto yimbi. And ziyabonakala intoba ayizozinto that indeed ungakhe uthi zisisizathu sentoba umntu ahlale endlini. Ndahlala ke mntakamaliwa yaphela i-60 days ingekaqali idisi as uba ingekaqali until today. Kwathi ngalaa mini yama-24 ku-Okthobha kwanyanzeleka intoba makube kanti idisi iyahlala because xana isanksioniwe funeke kube kanti ihlala within 60 days as uba ipolisi kagovernment isitsho under i-guide of management of DC in public services.
engu 5.5 pha ku page 13 bullet number 4 uyachaza into yoba i-DC mayihlale within a period of 60 days. Into eyenzekileyo ke into yoba kuthi ngalaa mini kuphela i-60 days ndibizelwe emithingini. Imithingi leyo ibi-introducer i-team ezawuthi ibe yiyo ehlalela le case. Ekuhlaleni kwethu kule meeting kuxoxiwe into yoba 1 igqwetha le-department lifuneke libhalele mna licela ukuba libe kanti lingummeli wesebe kweli tyala, and 2 bezawucela into yoba ndibe kanti ndibanika i-information ethile endingekayazi into yoba yintoni loo information until today, and bezawube becela into yoba ndiconfirme i-total number yamangqina endizawuthi ndibe kanti ndiyawabiza, which is ke yona ke ndayenza instantly. But ke ngoku xa uza kule yokuqala into yento yoba xa uza kule yokuqala into yoba kuthethwa into yoba yintoni ezothi yenziwe, it means besingekaqali i-DC besenza le nto kuthiwa kukwenza i-rules of engagement, and 2 i-department ithi ifuna ukufaka amagqwetha kule process, but i-SMS handbook, which is the one esetyenziswayo ukugayida i-process, ithi kwi-DC between i-employer and the employee akufuneki magqwetha until kude kube kanti kukho i-dispute esiwa e-Labour Court, which ke ngoku le case ayikaqali, but i-department already seyisithi iya-aplaya kum, iaplayele into yoba mayibe kanti yona irepresentwa ngamagqwetha. Andikayithathi ke i-decision because funeke ndibe kanti ndiyaphendula kubo ngomhla we-7, which is andikayenzi. Zange kubekho into engenye siyixoxayo except ezo zinto zintathu. Okuye kwangumnqa ke yinto yoba kuthe nge-10 to 7 ebusuku ndasendelwa i-email by igqwetha elithi lingu-chairperson wale DC, lithathe isigqibo lento yoba makube kanti i-suspension yam bayayi-extenda. Ndaliphendula ke ndilixelela into yoba le communication liyenzayo apha kum irongo because ngokwepolisi ithi xa uzawuextenda i-suspension funeke umqashi abhalele umntu ongu-chairperson. Lo ungu-chairperson apresente kulona kucelwa i-suspension ngaye. Lo kucela i-suspension ngaye, which in this case is Mboxela, I-explain into yoba uyavumelana na ne-extension of the suspension okanye kavumelani. If akavumelani nayo zithini izizathu zakhe, nto leyo engakhange kube kanti yenziwa kum. Into enayo ndifumene nje i-email ethi sokuphangela. And mandithethe msasazi into yoba le email ayisuki to anyone in the department, isuka egqwetheni, and akukho mntu ukopiweyo kule mbalelwano. Imbalelwano isuka egqwetheni eza kum. Ndanyanzeleka ke msasazi into yoba mandibe kanti ndiyayi-understand into yoba la communication ayikho formal, because i-communication eformal eza kum funeka ibe yi-communication endiyaziyo uba lena isuka kwi-ofisi ka-HOD okanye lena isuka kwi-ofisi ka-Chief Director okanye ka-DDJ, so that ndizokwazi into yoba ndithi legally ndi-implement i-decision ye-department. So ndahlala cela nje ukumisa akuloo ndawo nje Vuyi, ndizothatha nje i-ad break, emveni koko sibuye siqhubeleke phambili sipha kwimizuzu nga-24 ngoku anesine nesiqingatha ibethile intsimbi ye-9 usaphulaphule imbhado siva sisaza kanye nentsusa yokunqunyanyiswa kwalowo ungumlawuli wezonxibelelwano kwisebe lemfundo kwiphondo leMpuma Kapa, uVuyiseka kaMboxela. Ufika ke esazama ukusinika imvelaphi yokunqunyanyiswa kwakhe kuze sizofika apho sikhoyo namhlanje. Shilo ke sathi sinayo ingcali kwimiba yemisebenzi nguye umnumzana uMalathisi kaQamngana, Labour expert. Sibeka phaa ngoku sikwixesha loba sithi ingaba ngusomashishini osakhasayo nenjongo zokuphuhlisa ishishini lakho uphinde uze notshintsho empilweni naseluntwini ngokunjalo. Ukuba kunjalo, iVukani Community Radio ikuphathela iVukani Small Business Package Deals enabaxabiso ancamisayo.
Siyivukani Community Radio siyayiqonda ngokupheleleyo ingxaki somashishini abasakhasayo kunye nabo bakhulayo abajongana nazo, umzekelo ukunqongophala kwexesha, ukuswela ubukho kwezamakhasi onxibelelwano kunye nezinye kolu rhwebo lunokhuphiswano ngamandla. Yiloo nto ke sakhe iqhinga lokunceda oosomashishini baxhumane nabathengi ngondlela lula nenamaxabiso aphantsi. Yiba nomfanekiso ngqondweni. Ishishini lakho lisaziwa, kuthethwa ngalo ngamawakawaka abantu. Ayililongo iphupha eli liyenzeka ngokwenyani. Iqela lethu labasebenzi abaqeqeshekileyo baya kusebenzisana nawe ukwenza intengiso ekhethekileyo kwaye eyenza umtsalane kubaphulaphuli beVukani FM. Eyona nto encumisayo ngezi small business package deals, uyakwazi ukuzikhethela ekufanelayo kwaye elingana nespaji sakho. Ukuzifumanele ezivukani small business package deals, tsalela umnxeba kule nombolo 047 877 0095 okanye 047 877 0096 okanye uthumele i-email ku-sales@vukanifm.org. 26 emveni kwentsimbi yethoba kwiVukani FM. Uyangena ekhaya, siyakwamkela enkqubeni. Busaqhuba ke Vuyi, ndakuphazamisa kunjalo nje. Wayifumana le mbalelwano kodwa ayisuki sebeni. Ubonakala Ndayifumana imbalelwano mntakamaliwa but yabingasuka esebeni. Ndathi ke kuba ndiyayazi i-experience karhulumente nokuba betreat abantu ingakumbi akhe wabe kanti ugilene naye. Ndazixelela ke into yoba kunyanzelekile into yoba ndiyikhumbuze i-department yoba inoxanduva lokulandela imigqaliselo karhulumente. Ndabaxelela i-department, ndathi mna xa ndiphendula kweli gqwetha ndam-athatsha u-HOD, ndam-athatsha u-Deputy Director General we-Department ongu-Corporate Services, ndam-athatsha umntu o-responsible for labour, ukuqinisekisa into yoba impendulo yam lena ithi le nto ithetha leli gqwetha i-outside of the law bayayibona, kodwa ke bobathathu zange kubekho nomnye ondiphendulayo. Ndahlala usuku lokuqala, which is day 62, because le email ifika kum ngoLwesihlanu, which is the 24th of October. And xa ifikayo kum ifika nge-10 to 7, which ke ngoku technically ngokokuphangela kukarhulumente, urhulumente uvala ngo4:30. La communication is not a communication official, ifolisha kwi-following day, which is the following day ingomvulo, 3 days after i-suspension iphelile. Ndahlala ngomvulo andaphangela, akho mntu uphendulayo kum, akho gqwetha liphendulayo kum. Ndahlala ngoLwesibini andaphangela, akho mntu uphendulayo kum, akho gqwetha liphendulayo. Ndathi kuba ndiyayazi into yoba ke kwale department indisuspendileyo ingakhe ithi xa sele ndingaphangeli iphinde ithi uyayazi into yoba xa kuphele i-60 days kungekho nto formally written to you bekumele buphindele emsebenzini, iphinde kwayona inditshajele into ezawuthi ndi-abskondile. And ke msasazi mandiyithethe into yoba ndithetha from experience of knowing many teachers ezigxothwayo ngurhulumente kuthiwe zi-abskondile zibe zingakhange zi-abskonde, umntu engakhange ayifumane i-formal communication ethi suspension yakho iphelile, buyela emsebenzini. And nangela xesha ndinikwa ileta suspension ku-Chief Director we-Department kwa-Labour, uMr Mnguni, utshilo wathi xa kuphele i-60 days kungekho nto ithi ya-extendwa i-suspension yakho, unolungelo lokubuyela emsebenzini. And le nto bendiyenza, it is within the policy. So ndabuyela emsebenzini ndaphangela i-2 days. It's only on the 3rd day apho ndiye ndafumana intoba kuthiwa i-department ibalekile yabheka ecourt, eBhisho High Court, iyokukwenza le nto kuthiwa kukuaplayela i-urgent application yentoba mandi-interdictwe emsebenzini. But i-technicality yintoba ndi-interdicted kuyena emsebenzini, but andinayo ileta formally ethi your suspension is extended. Now, ndihlele ekhaya on the basis of an interdict, not on the basis of the suspension, because andinayo into ethi kum formally your suspension
is extended. Ndihlele ekhaya on the basis of an interdict of the court. And ke ngoku mna ndiyazazi ngoku into yoba ndi-protected because akuzubakho umntu othi uhlele endlini uabskondile, as sometimes the department does. Ndihlele endlini kuba ndizawukwazi ukuthi nantsi interdict endisevwe ngayo eyi-application ye-department. Uyangena ekhaya ngena phaa ku-072 514 5381 uba ufuna ukuzibuzela umbuzo okanye ufuna ukuhlomla kumba esingawukusukula namhlanje. Shilo ke sathi sincokola andazi ke mandikubize kanjani noma ndikubize njengonqunyanyisiweyo na inhloko yezonxibelelwano esebeni ngoba according to izinto sele uzithethile ngoku indenza ndikhwele ecingweni nangamandla kuba egqibeleni i-statement sona sitsho sithi hayi usasuspendiwe litsho lona isebe. Khumbuleke mphulaphula ndiyafuna nokuyibethelela into ethi ndifowunele inehawu kanye apha ephondweni ngelizwi nangokosiba lukanobhala wenehawu umlungiseleli ncaphayi ndibamema babe yinxalenye yale nkqubo batheke kuba isebe lezemfundo lo mbali usingathile bawuphinde babuyele xa bekwimeko yokwazi ukuhlomla ngawo. Ngokunjalo ke nesebe lezemfundo benishilo ndathi ndalikhangela nalo kwenza kuphinde futhi jonga uba xa ndikwazi ukubafumana siyakwazi kusini na ukubafumana ke le nto kuthiwa i-right of reply nokuva ncakasane elabo icala uba imicimbi emi kanjani. Mntakamngana andazi noba andifuna ukubuza mbuzo kodwa ngokwendlela esethethe ngayo usisivuyise kamboxela ngokwesitori sakhe ngokwesinariyo yakhe ithini labor law apha? Okay. Mandibulisa ukhona. Ndibulisa nakumema. Masiqale senze kanje, sizama ukohlula kwezinto ezine. Okokuqala masihlule kwezokuqala. Kukhona i-procedure ekuqhutywa ngayo kwi-private sector nakwi-public sector. So namhlanje sithetha ngale nto kuthiwa i-suspension. Nayo iyakwazi ukohlulwa kabini. Kukhona le nto kuthiwa i-precautionary suspension, kube khona into kuthiwa i-punitive suspension. Now i-punitive suspension kuxa umuntu esohlwaywa ufunyanwe uba unetyala lo muntu now uyohlwaywa ke to a point kuthiwe wena uzaba ku-suspension yenyanga okanye yeenyanga ezimbini ungakhange kanti uyahlawulwa. So uhlala endlini ungahlawulwa for 2 months. Now le nto yenzeka xa umuntu efunyenwe enetyala lento ethile. Now kube khona le nto kuthiwa ke ngoku i-precautionary suspension. Now i-precautionary suspension kukuba umuntu akanatyala kodwa kusajongwa uphando lokubana uphando luzasikhupha phi. Now kwi-private sector ke iyakwazi ukuba ku-precautionary suspension kude kuthiwe precautionary suspension pending investigation okanye pending i-disciplinary inquiry. Now kwa-public sector izinto noko zihamba ngohlobo olune-order eyahlukileyo kwa-private ngohlobo lokubana xa umzekelo i-employee isuspendwa okanye izawususpendwa kwi-public sector, into yokuqala funeka kube khona izizathu soba kutheni lo mntu engafunekanga abe semsebenzini. Umzekelo, uba kuyabonakala ubana lo mntu kungathi kanti uzawuthi ngoba semsebenzini kwakhe aphazamisane nophando, nakhona funeka kube khona into ezawuphandwa. Akakwazi nje umqashi avesikathi igqisa sithi hayi ndiyakususpenda ngoba eqonde uva kamnandi nje uba makasuspende. So kufuneka kube khona into engumhluzi ekuthiwa le nto asikayipheki yonke, so ikhona le nto sifuna uyijongisisa kule nto. Emveni koko sizawubona uba masithini, siyaqhubekeka basokutshaja okanye singakutshaji. Now before kube kanti kuthathwa i-decision yokususpendwa umntu kwa-public sector, lo mntu ufuneka kube kanti uya-invayithwa kuqala, kuhlalwe naye phantsi kuthiwa kukhona umsi esiwubonayo but umlilo asikawuboni. Now ukuze singaphazamisani nolu phando loba sifike emlilweni, siyakucela mani uba sicinga uba uyohlala phantsi. Now nje sicinga uyohlala phantsi nje, khasinike wena izizathu sokuba kutheni ungafunekanga ube kanti uyasuspenda. Now lo mntu uzakwenza i-representation yakhe naye. Now ekubeni enze le representation yakhe kujongwe ke ngokwezizathu aze nazo nezizathu zalo uzabe emele umqashi soba kutheni lo mntu funeka suspendwe, kuhluzwe phakathi kwezi zinto zombini.
uba kuyabonakala ubana lo mntu angabe kanti uzawuphinda aphazamise uphando lwethu, kuyakwazi ke ukuthathwa isigqibo sokuba hayi khawukuyohlala endlini wena. Now nje kuthathwa esaa sigqibo nje, esaa sigqibo sizawuba ne-time frame yaso. Umzekelo kuzawuthiwa nje suspendile nje, i-suspension yakho izawuba yi-60 days. Now kulaa 60 days funeka kube kanti kuhlalwe le nto kuthiwa yi-disciplinary inquiry okanye unikiwe ii-charges zakho towards i-disciplinary inquiry. Now ndifuna ke sohluleke, kukhona le nto kuthiwa yi-disciplinary process, kube khona i-disciplinary inquiry. I-disciplinary process iqala ngalaa mini kucingo uba uyatshajwa okanye kuza kwenza i-investigation okanye kufike izityholo ezikunobangela ubana lo mntu kube kanti uphantsi kophando. Emveni koko nje lo mntu segqibile ukunikwa zonke ezi zinto, kuthathwa isigqibo anikwe ileta yakhe uba mawuhlale endlini. Now iyaqala i-time frame ke ngoku yobana funeke sibe kanti by within 60 days funeka kube kanti i-disciplinary inquiry iyahlala. Now nantsi into yesibini ke ngoku eyenzekayo, uba kwenzekile ubana uphando lube kanti le nto i-serious kakhulu, uyakwazi ukwenzeka ubana kube khona ingcingane ethi iyaphela yona i-60 days and nje iphela nje 60 days asikalugqibi uphando, therefore sidinga u-extenda le nto kuthiwa yile suspension period yale employee. Now before kuthathwe isigqibo sokuba le employee isuspendwe, funeka kwenziwe laa process biyenziwe ekuqaleni, abizwe lo kuhlalwe naye phantsi, sicinga ke ngoku okanye u-extenda your suspension period. Now anikwe ithuba to make i-representation. Remember ke, uba kunokwenzeka i-employee lena idisiwe kwi-disciplinary inquiry ide igqoke. Now uyakwazeka umntu xa i-challenge i-suspension yakhe ayi-challenge on 2 grounds. Uyakwazi uyi-challenge procedurally, uphinde uyi-challenge substantively. Besides i-dismissal, uyakwazi ukuchallenge even i-suspension le. I-suspension le uyi-challenge based on le nto kuthiwa yi-unfair labour practice. I-unfair labour practice ke le nto kuthiwa yi-omission, kugquduza kukamqashi, either in terms of promotion, demotion, probation, benefits and training, okanye i-suspension okanye any disciplinary inquiry short of i-dismissal. Zininzi ke i-definitions ze-unfair labour practice. So hence kubalulekile ke ubana ezi zinto zilandele. Kwa-private sector kazikho because ii-courts ngoku namhlanje ziye zakufika kwisigqibo esithi kwa-private sector akunyanzelekanga ude unikwe ithuba to make i-representation xa uzawususpendwa. However, if ikhona i-collective agreement okanye kukhona umthetho oregulator i-procedure yokususpenda umntu and give that person the opportunity to make representation, you are then bound by that law okanye you are bound by the collective agreement. Once ube kune-collective agreement, awukwazi urelaya kulaa judgment ye-court ethi akho sidingo soba umntu enze i-representation. So inqabuzana ke nguba lapho kubonakala ubana kungabhidwana igopi kuloo ndawo ukubana ingaba silandele indlela yokumsuspenda na umntu kule meko inje. Okay. Siphango kwemizuzu ngama-21 kuphambi kwentsimbi yeshumi. Usaphulaphula ivukani kulapho ke sikunika khona inkqubo yakho. Sishilo ke sathi sinendwendwe onqunyanyisiweyo. Andazi mandime kanje Mavuyo. Onqunyanyisiweyo, andanoba unqunyanyiswe noba unqunye ngoba wona uthi akho nditshoyo uba unqunyanyisiwe. Kodwa kaniboleke mane eligama lokunqunyanyiswa kwangoku. Ongumlawuli wezonxibelelwano kwisebe lezemfundo kwiphondo leMpuma Kapa, uVuyiseka Mboxela. Shilo ke sathi sinaye ke nobhuti Malathisi kaQamngana kulapho kanye ke naye esalatha uba uthini na umthetho lo ojongene nemeko yengqesho. Nawe ke mphulaphula sikuvaleli ngaphandle, mhlawumbi ulisebe lezemfundo laseMpuma Kapa unomsebenzi wakho ofana noVuyiseka Mboxela
mhlawumbi unguvuyise kaMboxela unesebe lakho apho ukhoyo lesebe lezemfundo nantsi ingcali waziyo umba ojongene nemisebenzi umnumzana uQamngana ungakwazi ke na ukusitsalela umnxeba phaa ku-072 514 5381 ukwazi ke ukuziqondela ncakasane kumba esibeke kuwo intente kusuku lwanamhlanje. Umzi wakwaBiyela Attorneys umema bonke abo bathe bagaxeleka kwingozi zemoto abo bangazange bafake ibango labo ku-Road Accident Fund ngokufanelekileyo. Siyabanceda nabo bathe bangamaxhoba okuphathwa ngokungakhathali ngoogqirha ezibhedlele baze bonzakala. Singabashiyanga ngasemva nabo bahlukumezeke ngokuxhatshazwa ngamapolisa bengenatyala. Xa ufuna inkcazelo ethe vetshe ngomsebenzi wethu sijonge kwiwebsite www.biyelaattorneys.co.za. Ungasitsalela umnxeba okanye usibhalele on our WhatsApp kule nombolo 077 377 1498. Amakhasi ethu onxibelelwano nguFacebook. Xa ufuna inkcazelo ethe vetshe ngomsebenzi wethu sijonge ku-www.biyelaattorneys.co.za. Siyafumaneka naseMonti Suite 1 at number 2 Clifton Road, eSelborne in East London. eBiyela Attorneys singamagqwetha azimiseleyo ngokukhusela amalungelo oluntu. Shumi ngoku elinethoba nesibhozo phofu nesiqingatha phambi kwentsimbi yeshumi. Mavuyi ufikelele khawusinike ke lo mfanekiso i-statement esusibhale xa kuphi ulifumene ithuba lobude uyofika ke ofisini utsho uthi akho nto ibambekayo nebhaliweyo ethi subuyele emsebenzini njalo njalo. Uyisibhale phi i-statement ufikile ofisini now that iphelile 60 days? Mandi just before ndiphendule lo mbuzo wakho mntakamaliwe, I think ubhuti lona sinaye apha uMr Qangana, he's very honest because uthetha exactly what should have uthetha izinto bekumele uba i-department izenzile ingazenzanga purposely. Yeah. And ndiphinde ndiyongeze kule nto ayithethile is that even if mhlambi masithi bekungekho policies ezigayida indlela emakwenziwe ngayo at a workplace, kukho lento kuthiwa zii-laws of natural justice that is in the Italian language it's called audi alteram partem, meaning hear both sides of the story. Xa kuthiwa uMaliwa akazinxibanga ii-headphones, mbuza uMaliwa into yoba uzinxibile na okanye ubungazinxibanga, aziphendulele. Something engakhange yenzeke kum. And eyesibini, the SMS handbook, which is a policy eguide abantu abazi-directors in the country, ithi mawunikwe i-chance yento yoba kuthiwe yilaa nto kuthiwa yi-intention to suspend. Unikwa kuyo i-7 days into yoba you are given these days to respond. Why mustn't you not be suspended? Ayenzekanga loo nto kuleyo kum. Into endiyaziyo nje into yoba ndafika ndanikwa ileta into yoba ndi-suspended. And that suspension, msasazi, is as a result of a meeting kaNEHAWU ne-Department of Education. I do not know ke into yoba ke kuthiwa xa kukho unobhala weNEHAWU othi isengaphakathi into yoba yintoni engaphakathi, because at the end of the day ndingatsho msasazi into yoba nayizolo ebesedipathmentini uProvincial Secretary weNEHAWU ungqisha nganyawo phantsi eba uMboxela must not come back in the department. If isizathu yintoni andikayazi nangoku. And mhlawumbi mntakamaliwa mandikuklarifayele, andinayo ileta esuka edipathmentini formally ebhaliweyo yeza kum yathi your suspension, your precautionary suspension is extended. Into endiyaziyo yinto yoba i-department ibheke eBhisho High Court yayo aplayela i-interdict of Mboxela. I am not suspended legally. I am not suspended now in the department, but I am interdicted by a Bishop Court through application ye Department of Education, because uze ndiyazi into yoba mna ndi-suspended, umntu ondiqashileyo oyi-Department of Education
on a head of department Miss Sharon Mastopo makabhale formally athi your suspension has been extended because of A, B, C and D. And mandithethe into yoba i-investigation igqityiwe nguSmith Tabata and ireport isezandleni ze-Department of Education. So once i-investigation igqitywe nereport ibe available, akho sizathu sikamboxele sento yoba suspendwe because akukho nto ubhizi yiyo ngoku. The fact that i-department ikwazile uchaza into yoba amanqina wayo ayi-6, it means the investigation is done. So at least on kwezo zinto mandiyichaze into yoba i-department igqibile and uMboxele akho suspended but uMboxele u-interdicted. Yeah. Like uqolo ngokuqhawula uyibonile le report ube nalo ithuba loyibona okanye inesource eqinisekisayo into yokuba nyhani igqityiwe le nto inophando ireport isezandleni zesebe. No. uSmith Tabata igqwetha ebelibhizi ngala investigation liconfirmile and specifically lalinikisile nakuthi date into yoba ngedate ethile lizabe linikisa ireport to the department. And from where I'm seated, the fact that kwangala mini babeyohlala nam besenza i-rules of engagement bayiconfirm into yoba no, the report is done, we have six witnesses, iyakuxelela into yoba ireport igqityiwe, there's nothing else asazo-investigate. Okay, khumbule mphulaphuli sishilo sathi isebe lezemfundo sinethemba lokuba nabo liza kuphendula kwelalo icala nanjengoko singakwazanga ukulifumana namhlanje kodwa ke sibona uba loo nto ibizawuthina. Ndifuna ke for the record mandike ndiyifunde le response yenehow nawe mphulaphuli uyazi into yokuba ndiyilandele le nto. Uthi ke, good day Asanda, emveni kwesicelo endisifakileyo, we are humbled by the invite. However, we are not in position to comment at this point. This is due to our respect for the internal processes of the department. Once everything is completed, we'll gladly take up the opportunity to comment. Thank you. Namda bamba ngazo zozibini. And Tim can ndiyenze loo nto ke for a record. Mr. Kamgan, okay, before size kuwe ubusaya ke Vuyi kule ndawo yokuba i-statement usibhale xa kuphi ngoba sibona ne-letterhead thina outsiders sithi hayibo uMboxele ususpendiwe kodwa i-letterhead yesebe sibeka apho. Msasazi ndiphangele edepartmentini for 3 days. Okay. After the unlawful extension of my suspension for 3 days bendiphangele edepartmentini, and to prove that bendisedepartmentini i-attendance register yedepartment ine-signature yam, and there are meetings of government endizi-attendileyo ze-department virtually, and there are meetings endizi-attendileyo ze-national department virtually to prove that bendisemsebenzini. And also there are some documents endikwazileyo ukuzifumana ezizibungqina with the case endijongene nayo ndizifumana kwa-HR in the Department of Education. So as a person osebenza nemedia nonguye oyi-official spokesperson of the department, ndinexanduva lento yoba ndikhiphe i-relations between mna and my colleagues in the media space, and hence therefore bekunyanzelekile into yoba ndibaxelele abantu endiphangela nabo into yoba ndibuyile. And mhlawumbi msasazi mandiyithethe into yoba abantu kukho abantu abakhomentayo ababuzayo into yoba kutheni le nto inguwe ofuneke utsho into yoba ndibuyile. Andinayo into ethi ke msasazi ukhona umntu wakho wabona i-statement se-Department of Education esibhaliweyo sogqiba sabhala apha emazantsi, issued by the head of department or issued by DDG. Zonke izitatimenti zika-provincial government in the Eastern Cape Department of Education zisayinwa zikhonfenywa ndim as a director responsible for communication and as a person that legally and policy-wise I am designated to do that. So la question ibuza into yoba why letterhead. Ndiphangela kwi-Department of Education ene-letterhead. I am identified with the Department of Education, and the only way endifuneke ndiyenzile xa ndicommunicator ngomsebenzi wakwa-education is to use property ka-government aid, which is in this case yi-letterhead ye-Department of Education. Okay.
Misaqamngana phambi kwandi kunike ungena ndizubuza ndifuna nje ukufunda the leading line ye-statement se-Department of Education esikhutshwe ngomhla wesithathu kaNovember 3rd of November 2025 kuthiwa ke Eastern Cape Department of Education distances itself from the remarks of the suspended communications director, which is now sithetha ngoVuyiseka Mboxela. Misaqamngana cela uphinde ucofe nje laa ndawo mkhuluwa ale phantsi asikuvanga. Yeah, Yes, no man. yes. My Kakhulu. apologies. Indlebe zami zihluthi. Look, as I've explained, processes. Yeah. It's more simplified kwindaba ye-private sector. Yeah. Private sector is that we are suspendwa, unikwe i-suspension letter yakho, ungakhuleka. Uzawuphinda uchazelwe ba ungabuya nini emsebenzini. Now, zikhona ke izinto okwazi uzenza kwilelo ndithethele kuqala sithi uyakwazi uchallenge i-suspension even though i-precautionary suspension ekhumbula mosbeske sohlula sathi i-precautionary suspension ile kuthiwa awukafunyanwa unetyala awukabi natyala asikazixoxa i-merits zale case qha into sisiyenzayo ngoku sizama ukuphephisa wena ukuba ungaphazamisani nophando usezalinikwa ithuba lakho lokuziphendulela zanikwa lo ithuba. Now when it comes to the not I think where ingxaki bakhona amaxesha amaninzi is that whenever kukhona judgments e-courts, for instance a labor court, labor appeal court, zithetha zingatolikeka zitolikeka in general to a point abanye abantu bangazithatha bazifake kwindawo where they are also bound in terms of policies. That was umzekelo. Le court judgment I was referring kuyo ngoku ithi awunyanzelekanga uba uthi xa ususpendwa unikwe ithuba to make representation. Loo nto leyo yayisenzeka, it becomes now lento kuthiwa yi-old law, umthetho omdala. Now ngoku uyakwazi ususpenda without uba wenze i-representation. But kukhona ke ngoku into ebalulekileyo kule judgment ethi kodwa if ikhona into ethi mawunikwe ithuba to make representation, ndiyayiphinda, must unikiwe ithuba lokwenza representation. Now nansi into ebalulekileyo, if kwenzekile bana kungalandolwa i-procedure for instance, now that is an issue that can still be determined by a juristic person like a court of law, umzekelo ethi whether ilandelwe kakuhle procedure to a point where whenever sizaw understand okanye sizaw interpreter umthetho. I'll make an example. Khona into ekuthiwa zii-collective agreement. I-collective agreement kuxa umqashi nomqashwa okanye i-majority union bengena kwisivumelwano and then that becomes a collective agreement. Now kuyakwazi ukwenzeka ngoku seyibhaliwe le collective agreement kube khona i-dispute about i-interpretation and i-application of that particular collective agreement. Now, apha we can find a dispute where kungathiwa no, sine interpretations ezahlukeneyo. I don't know ke izawuthiwa interpretation B. Kodwa ke sinendlela ezahlukeneyo in terms of interpreting or applying le policy. In fact, kuthiwa i-public sector handbook, leben refresher kuyo. Now, the interpretation and application yayo apha yile nto yenzekayo ngoku ngoba umem indlela i-interpreta ngayo i-department izibona izawuthi i-right kule ndawo ikuyo because it interprets ngohlobo lwayo. So it will then have to be determined i-application that is correct okanye the interpretation that is correct kwindawo kwi-situation enje. Njengoba ndijongene nawe nje mhlobo wam ngoku uba mna ndinobhala u-6 ngoku apha phambi kwethu wena uzawubona u-9 mna ndizawubona u-6 but it is the same number elapha phambi kwethu. It is just that interpretation ixhomekeka kule ndawo umuntu ngamnye ame kuyo. Yeah. Okay. Nawe mphulaphula ungangena ku-072 514 5381 ngene uhlomle kumbasi uphetheyo
kusuku olwanamhlanje. Now i-suspension ke masibe sithi ke le interdict uthetha ngayo Mavuyi ithini time frame yayo yona kuthiwa uzawuthini up until when? Kuthiwa ndizawuhlala inyanga yesithathu ndisamkela ku-provincial government ndingasebenzanga from today until the 26th of November. And maybe mandiveze lento just as a bit of a clarity kule last comment eyenziwa ngu-Mr. Qamngana. In the Department of Education, I think ndingumntu wesixhenxe osuspendwiweyo. Bonke msasazi mandikuxelele into but they were given a chance to respond on whether why funeke besuspendiwe kwaye bengasaspendwanga. And i-suspensions zabo, they are zi-suspensions ezijonge kwizinto ezi-administratively. The only person osuspendiweyo ngenxa into yoba kuhlalwe i-meeting yi-union ne-department nguMboxela. And le nto ndiyithethayo, it is ikwi-court papers ezazisubmithwe yi-department nge-5 kaSeptemba, nge-15 kaSeptemba 2025. Yeah. And loo nto ikubonakalisele into yoba noba singabe kanti ngoku singakhe si-argue the issue of interpretation on whether mna ndicinga uba bekumele uba ndixelelwe or not. Okanye ndicinga uba bekumele uba ndinikwe i-chance yoziphendulela or not. But for a matter edibanisa umsebenzi, umntu uzawuexpectwa ingakumbi okwilevel into yoba beyi-head of department. Uyalindeleka into yoba noko ezi zinto zi-basic abe kanti uyazilandela. I-judgment athetha ngayo uMr. Qamngana ingakhe yona ibe difficult kakhulu because izawube i-judgment esuka from a particular premise okanye esuka kwi-event ethile or incident ethile. But i-SMS handbook yona ikuprescribela into ekufuneke uyenzile irrespective of an event or irrespective of an incident. Something eye yatransgresswa engakhange ihoywe nengakhange yenziwe yi-department because isizathu sokususpend uMboxela ayisosizathu esithetha ngezinto ezi-administratively. Sisizathu esizizizathu ezisuka kwi-debate and discussion esuka kwi-union. Union leyo ene-political alignment with a political party, which therefore defeats into yoba kube kanti urhulumente uqhutywa ngendlela enyulu engajongi ipolitiki. As of now, andinayo msasazi ntethi kungabe kube kanti kunyanisekile xa isithi inehawu ayifuni ukuza izokucacisa isayidi layo because inehawu noko inokuza ithi asinanto esiyenzileyo, asingeni ndawo izicacise deeply. But because iyayazi into yoba kumaphepha asubmithwe yi-department ecourt kubhaliwe ngokucacileyo ubullet number 12 and 13 into yoba izizathu zokususpendwa kukaMboxela kungenxa ye-resolution okanye isigqibo esithathwe yinehawu. Sipangoku imizuzu sikumzuzu omnye phambi kwentsimbi yeshumi. Inehawu yi-union yakho? Ibisaya kuba yiyo. Iqhawukene nini? Ngoba ndifuna udibanisa la maxesha wokususpendwa kwabo because le suspension sithetha ngayo ayokuqala phantsi kwegama likaVuyiseka Mboxela. And msasazi nalena uthetha ngayo ka-2023 until today andikazazi izizathu ezazenze into yoba kube kanti ndisuspendwa lisebe lingakhange libuze uba kwenzeke ntoni because nangoko ndasuspendwa ngefowuni.
So yayithini imeko Ndogqiba ndakhutshelwa istatement. Istatement ndasithunyelelwa ngabantu. Emveni kwento yoba kuthunyelwa istatement, kwakona kuthiwa sicela uzokunika amaphepha athi ususpendiwe. So nangoko msasazi, I still say I was ill-treated, and nangoko zange kuthiwe njengoba, because xa uhamba uyoread esa statement sibhalwe nguMr Mtima, uthi there is an altercation between two people, that is ukwingxabano phakathi kwabantu ababini, but out of ingxabano yabantu ababini umuntu makasuspendwe nguMboxela, right? Akasuspendwa lo umntu uMboxela xabana naye, and yena akukho nto ibuzwayo kuye, but isigqibo sesento yoba makususpendwe uMboxela. Nangoku uba uyayijonga le incident ka-2025, umntu ekuthiwa ube nequarrel ngumfana ophangela ofisini ka-MEC nomntu ophangela kwi-directorate ekhokhelwe nguMboxela, but umntu makasuspendwe nguMboxela nangoku kule incident. So andinayo into ethi ikhona i-genuinity kwi-department in dealing with uMboxela, and kuleni incident ndiyayazi into yoba yintoni eyinyama efakwe phantsi komngqusho, and that is why ndicela ngandlela zonke into yoba khaniyicele i-department, niyicele iNEHAWU izophendula isayidi layo le story, because i-26 izawufika. And ukufikeni kwayo, njengoba bekuthathiwe kwathiwa nje simsuspendile, nge-27 imidiya mayiphinde ibuze uba nifikelele kwesiphi isigqibo. Because khange kubekho i-decision, zange kubekho into ethi njengoba sasimsuspendile njengo-2013, nazi outcomes ze-investigation. 2 years later, ndim obhalele intloko yesebe that kukho iripoti owawukhe wayenza ngo-2023 ngam. Wamandawuni kuyo until today. Lo report zange ndiyinikwe, ndathi uze ndiyinikwe kwabe kusithiwa hayi kukona sicingileyo into yoba senze idisi ngala event ka-2023. And the question is, if kukuthiwa nyhani genuinely ukudilwa noMboxela kufair, kutheni le nto ulinda ade abe kanti ucela iripoti kuwe uze ube kanti uyacinga into yoba by the way bekumele uba sakwenzela idisi ngala incident ka-2023. Uyenza loo nto after uMboxela nge-3 ka-Agasti ekubhalele i-email wacela into yoba can you please give me that report so that ndingabi nabantu abehlapha edipartmentini besenyuka, including leaders of NEHAWU, besithi une-damning report uMboxela, abe yena uMboxela engazange wayinikwa le report. So in both these incidents, there is a deliberate act from umqashi uqiniseka into yoba lo mntu akukho nanye into ekukulandela ipolisi ka-government xa sidila naye. Umntu okwakuthiwe nguye owenze incident wabe kanti ususpendiwe ophangele eofisini ka-MEC, ubiziwe wahlala emithingini no-HOD, an off-record meeting no-HOD, emveni koko kwathiwa abuyele emsebenzini. But uMboxela lo wayengekho kwakwivenue, wayengekho kwakwivicinity ngexesha kusenzeka le nto kuthiwa yenzeka, ususpended uhlele endlini. Uza kwamkela imali karhulumente, provincial government, engakhange amuvise nephepha. And that is why bekwazela uyibhala into yoba i-suspension kaMboxela is a political resolution. I-statement esikhulu xa kuthiwa i-political resolution. Now ndifuna ujonga ndiyayiva le yokuba obukunye naye obesuspendiwe kule event ongekho kuyo ubuyele emsebenzini. Now iNEHAWU kula incident ka-2023 ibiyi-union yakho ngela xesha, niqhawukene xa kuphi wena now? I was not a member of NEHAWU at that time. Okay. Yeah, I was not a member of NEHAWU, and even now, bendijoyine for not less than 3 months. And when ndibona le behavior, ndayiqonda into yoba ayiyo union enokwazi uzi-associate nayo, because xana ukwi-union unelungu lakho elityholwa ngamanye amalungu,
unoxanduva lohlala phansi ubabize, ungaqala ubabize on separate instances. Ubize lona uthi u-aggrieved, umdibanise nalona kuthiwa uyi-reason for the other to be aggrieved. Emveni kwangoko ujonge into yoba ingaba yintoni efundamental aba bantu abaxabana ngayo, then ubabize bobabini ujonge into yoba akunabakho isisombululo na. But ke ngoku ibingazukwazi ukuyenza loo nto inehawu because njengoba ndihleli kule ndawo ndikuhleli kuyo nje mntakamaliwa, andinayo i-grievance eformal ebhaliweyo egameni lam in the Department of Education. Into endinayo nje endiyaziyo phambi kwam yinto yoba nje kwahlalwa imithingi kwavunyelwana into yoba no, siyavumelana Maqabane, masimsuspende uMboxela. I-grievance which is a reason yento yoba kube kanti kukho iprocess yedisi, kukho iprocess yento yoba kubekho i-picket, ayikho. And it is a factual statement into yoba kwa i-picket yenehawu ibe unlawful because xa uzawuphiketha umqashi uyamnotifaya, nto leyo engazange yenzeke. Now i-relationship yakho ndiyayibona i-procedure le yonke into ebefana uba ilandelwe ngokutsho kwakho. I-relationship yakho nabantu obandakanywa nabo kwezi incident masibe sithetha nge-latest injani yona, because uthe ekuqaleni lo befeyintile nguwo mthatha wamsesibhedlele. Mandikuxelele msasazi into yoba njengoba kusithiwa nje ndisuspendiwe, itimu endiphangela nayo obuno-expect into yoba kube kanti ngabo abazi-witnesses kule case, abazo-witnesses. And zange bayobuzwa into yoba ingaba uyani-ill-treata na uMboxela. Every day bayabuza into yoba kanti ngobani aba bazi-witness kule case yakho. Abantu abazi-witness kwi-case kaMboxela abaphangeli noMboxela, bakwi-ofisi ka-HOD. Not kwi-ofisi aphangela kuyo uMboxela, not kwi-directorate aphangela kuyo enabantu abayi-29. Akho nomnye kula 29 one-grievance e-labor directorate ngoMboxela. And every day but they check up into yoba Mboxela, are you still alive? Every day bayandixelela abantwana babantu into yoba please hang in there. So from where I am, zimbini into endizaziyo into yoba one, akho grievance against Mboxela from the immediate people endiphangela nabo, akho grievance against Mboxela in the entire department. But into ekhoyo yinto yoba a political resolution was taken in a meeting eyayihleli nge-21st ka-August within a how and the departmental leadership kwathiwa uMboxela makasuspendwe. Then ke ngoku omnye umntu uzobuza uba umuva kanjani ke ngoku apho xa yeyi-political resolution le, because apha sithetha ngento eyenzeke physically kwi-administration level, not at a political political what. So ithini imove kaMboxela ngoku? Ususpendiwe but uyabona okanye akoneliseki kukuba into ezithile kange zilandelwe. Zikhona indlela ewaza nazo yena uMboxela ukuthi kanti ke ndithatha igqwetha lam lakwaMaliwa nam ndibone like iye yathini, ithini imove yakho so far ukusukela ngoku ya? No, mna msasazi, just before ndikuyeke mandi-indicate into yoba ndinoxanduva lento yoba ndiyilandele imigqaliselo karhulumente. Okay. Noba ndiyilandela ndiyazi into yoba abo basemagunyeni ebekumele uba bayayilandela abayilandeli. Okay. Ndiza kuyenza into yoba ndifake a formal complaint internally in the department. Ndiyichaze into yoba ndi-ill-treatiwe and I will take it from there. Ngexa ndiyazi into yoba ndikwi-stage of not talking to any lawyer, andizuthetha namagqwetha because ndiyayazi into yoba funeke kuqale kubekho i-grievance. Then from i-grievance ujonge into yoba ihendlishwa ngendlela ekuxolisayo na. Uba ihendlishwa ngendlela ekuxolisayo, then ukwazi ke ngoku into yoba uthathe u-option B wokuya kwemenye amaqonga. Okwangoku mna ndisabhiliva into yoba i-department yakwa-education is the best employer for me. And ndisabhiliva into yoba ndine-contribution endinoyenza kulaa department. But into endikwaziyo also ndiyi-understande, ndiyi-accepte yinto yoba andizuvuma ukubhulishwa ngee-decisions ezithathwa outside administration.
ezithathwa kwi-meetings that are not administratively, because a meeting between a union and the leadership of the department is resolved wrongly. It is not an administrative meeting, it's a wrong meeting. For that, I am not ready to apologize to anyone. I am not ready to be apologetic. Ndiza kwenza everything possible to exhaust the internal processes of government, because xa kukho i-commotion in the Department of Education, ikhona i-platform endinophuma ndiye kuyo engu-Public Services Commission, ikhona i-platform endinophuma ndiye kuyo eyi-Labour Court, but andizuyoqala in any of those two institutions ndingakhange ndibe kanti ndikwazile uphakamisa isandla internal in the department and say, HOD, ndiyabhiliva into yoba i-decision eniyithathileyo against me, it was unlawful. Ndizawuyenza internally and ndizawuqiniseka into yoba zonke iziteps ekufuneka ndizilandele in getting justice ndiyazilandela, and I will do that peacefully, and I will do that within the prescripts of government. All right, mntakaqamngana phambi koba ahambe masimkhuleke kancinci. Hey, interestingly, because I wanted to ask, because if we ought to accept imeko as it is, let's say for some reason, City, my question would then be, why is it that, remember, Bestemos ne ngoku sithetha nge-precautionary suspension, a punitive suspension, because she has not been found guilty of anything. So okay, precautionary suspension. Now the argument is that the precautionary suspension is unlawful. Why is it then? Because that look, government then to assist there, why is it that anga pursue an unfair labor practice to then expedite resolution? Because if, for instance, bargaining council, because they're under the jurisdiction of a bargaining council, and refer an unfair labor practice dispute, because the allegation the suspension was unlawful. Now, therefore, I refer to unfair labor practice. Angeke mhlambi acinga umem ingakhawuleza ibe resolved. I'm talking from a legal point of view. Yeah. Now, the second part in funa ukuyiraise. Remember, in law in general, kukhona a dispute ezintathu, but esithathu we mention because zibalekile ngezimbili. Kukhona lento a dispute of right. Dispute of right into ethi mna dinelungelo not to be unfairly dismissed. Okwesibini, umqashi must not subject me to unfair labor practice, and I must not be unfairly discriminated. That is a dispute of right because protected by. Kube khona lento kuthiwa dispute of interest. Ngeza dispute of interest as a result kulento kuthiwa strike, ku strike njalo njalo. Now indaba yelentuka kufunwa ukugqothwa komuntu emsebenzini, it can't be a dispute of interest. You cannot go on strike to persuade umqashi bamakagqothe umuntu, because that is regulated by law ethi umuntu unelungelo not to be unfairly dismissed. Yayibona hlobo ntsho. So ndingena kule part ethi ke, because enye into bendikombe ndifuna ukuqonsisisa is that i-resolution near how that decided ba mawususpendwe, okanye is it a pressure from near how that resulted in the employer suspending? Because if in how took that decision, it does not have that power. The only thing that it can do is to file a grievance, and uti there is no grievance, and as such her submission I would have thought is out again, but anikwazi suspend because according to suspend a grievance, and therefore there was no ground for suspension. So I wanted to bring to your attention to expedite indo. There's a recourse unfair labor practice, not only to memke, I'm talking in general, that if you're suspended, yabona xa aba bantu kuthiwa zii-waitress kwi-restaurant, aba bantu xa bephangela abanye bafumana itipu. Now if uzamsuspenda
they'll be prejudiced because akazozifumana ezaa tips. Now uyakwazi ke ngoku xa ibona uba hey man, the suspension yam is being prolonged, ahambe ayochallenge the fairness of the suspension under unfair labor practice esithi I'll be prejudiced ukuhlala kwam endlini because ngoku I'm losing out on that. Now iyakhawuleza ke la process iconclude le into. So if umem uthi ke akafuna uhlala endlini because uzawuthatha imali engakhange asebenze, why don't you maybe pursue that route? Yayibona mem uhlobujongana. You know, reality, Mr. Qamngana, is that kule position kuyo noba ungabe experience and knowledgeable to which level, if you are ill-treated by Bill Gates, noma une-facts ezikangakanani, Bill Gates will use every cent to prove you. So I have chosen my battles, and in those that I've chosen, this one of fighting a court order is not in the list, because I am not going to come back and say, "Hi, bantakwethu, asilibali uba besikhe sakhilana." So the energy that I have and the brain that I have and the ability that I have, I need to utilize it very strategic, in a very optimal manner. Whatever that I am yet to do, I need to make sure that ndiyenza to a point of a particular logical conclusion. Isizathu sentoba ndithi I never wanted to be endlini ndisamkela ndibe ndingaphangeli mntakamaliwa, kungenxa ye-consciousness yam, kungenxa isazela sam siyandimangalela. But ke ngoku xana ndinikwe i-interdict, ndiyakwazi ke ngoku usicenga isazela sam into yoba hayi, isazela sam, understand into yoba kukho i-interdict. Akusikuba ndifana nento yoba kuthiwe andiphangelanga ndihleli endlini ndisamkela imali karhulumente. Ndiyafuna kona ubheka emsebenzini andonqeni, ndine-energy enough into yoba ndivuke ekuseni ndiphangele. Kodwa ke xa ethe umqashi siya ku-interdicta ukuba umze emsebenzini, andizukwazi into yoba ndiye, and andina-interest yokukulwa loo nto e-high court, because xa ise-high court mhlawumbi ndawuthi ndiphendulwe kuyabe kungoDisemba next year. Xa ujonga the process that I might need to do, and ke ngoku from le ndawo ndikuyo, i-energy endinayo andifuni into yoba ndiyithi amadabi endifeyisene nawo funeke ndiwaqoqile and funeke ndilazile uba leliphi elibalulekileyo, leliphi elingabalulekanga. So ukuba ndibe kanti andiyi-challenge le suspension, le suspension, as they say, and to me le interdict, is because ayinanto eza kundizalela amaduna nawathokazi kuyo. Instead iza kundi-exhausta mentally, and andifuni into yoba ndizibone ndikulo level. Ndifuna into yoba ndigcine i-energy endinayo. I-26 okanye i-12 kaNovemba izawufika njengala 24 kaOktobha ibifikile. Noba ingake iphinde kuthiwe iya-extendwa i-suspension kaMboxela maybe to 2029, for as long as izokwenziwa lawfully, andizuba na problem, because it means ugovernment wase-Eastern Cape, provincial government, uzabe eyithandile i-decision yakhe into yoba kuthiwe ndihlele endlini ndisamkela ndingenzi nto. Andizukukwazi into yoba ndizixakekise ngoyilwa loo nto leyo, because ndinayo into ethi abo banikwe uxanduva lokukhokhela amasebe bayayazi into abayenzayo. So xa umntu ke ezawuthi hayi, ndiyayazi nento yoba mandihlalise i-senior manager ka-provincial government ekhaya ndiyamkelise iinyanga ezintathu ingakhange imuvise nephepha, andinalo isizathu sento yoba ndiyilwe, because andinguye u-HOD.
qha nje into endiyifunayo yinto yoba athi as uba esenza le nto ayenzayo umqashi abe eyazi into yoba kukho ii-policies and those policies singabanye siyazifunda and siyazirespekta because zizama utshintsha ubomi babantu bakuthi aba baphila entluphekweni every day. Yeah, okay, ndingakulibazisanga Vuyi, ndiyazithanda iindaba zabantu. Phambi kwayo yonke le nto yabona uthe once umention ubana politics are at play apha kwi-decision eye yathathwa. Ndiyazithanda iindaba zabantu. From personal point of view, kuke kwabakhona ukungquzulwana oke kwakhona kuwe nabantu ebebebandakanyeka ekuthatheni esaa sigqibo kumbuzo lo Not wokuqala. at all. Not at Yeah, all, Mntakamaliwa. yeah. Andinangqwabangqwaba na-political people, andinayo. Okay. Andinangqwabangqwabana nehawu at a branch level, andinangqwabangqwabana nehawu at a provincial level. Kodwa ke into endiyaziyo into yoba yona inehawu itoyitoyile nomboxela ongakhange ayenze nto, ongenayo into ekunothiwa ugelene nenehawu kwimithingi ethile, ebekwimithingi ethile wangavumelani nento inehawu ibirhalela uba mazenzeke. Ayikho into enjalo ekunothiwa mhlawumbi umboxela uxabene nonobhala okanye umboxela uxabene nosihlalo. Akekho umntu oxabene nomboxela. Into ekhoyo nje into yoba inehawu ihlele emithingi ne-Department of Education kwavuwana into yoba masimsuspende umboxela. It is in court papers, ibhaliwe black and white. Inehawu yona ayinayo umntu enothi enye amalungu wethu uzile wazokhalaza nantsi into eyibonakalisa loo nto, then therefore salobhisha into yoba makasuspendwe. Ayikho. And nabakhokhela inehawu apha edipathmentini akekho umntu onothi ndinengxaki nomboxela, akekho umntu onothi ndiye eofisini kamboxela siyofuna le nto singunehawu akasincedisa, akekho. Mhlawumbi manditsho msasazi ndingathi nehawu only because edipathmentini zinintsi iiyuniyoni, akukho neyodwa iyuniyoni esinothi ikhe yathi ifuna uncediswa ngumboxela ngento ethile kwaye ngento ethile wangayincedisi. Akho neyodwa iyuniyoni enothi igilene nomboxela kwimithingi ethile, ayikho. Yeah. That one is factual. Yeah, ndifuna ujonga ke usukela uba wasuspendwayo ndisho ke kuloya lo nyaka note ka-2023 nakumakhasi onxibelelwano ubonakala ungumntu oqinisekileyo ngecala lakhe nakubeni engekanikwa thuba lokuba aliveze ngokwaphaya edipathmentini. Ithini ipolisi yaphaya kwinto edibene namakhasi onxibelelwano nezinto othi uzidandalazise phaya? Akunohambahambe kufumaniseka bufaka ityiwa enxebeni okanye awunakuxhalala loo nto, akho nto injalo? Mandikucele msasazi wam ube ngumbuzo wokugqibela lona ndivalelise. Okay, yeah. Mntakamaliwa, i-department yakwa-education through its own HOD ayayithathe isigqibo nge-25 yandisuspenda. Ndayibhalela i-email ndacela kwi-HOD uba HOD andilwisani nesigqibo sithathileyo. Into endiyicelayo yinto yoba don't take this to the public because iza kulwana ne-credibility yam and iza kulwana ne-standing sam and iza kulwana ne-image yam. Kodwa i-department yasikhupha i-statement. Andinayo ke ngoku enye indlela yokuba ndenze ngaphandle kokuzidefenda because andinanto Maliwa, ndinoVuyiseka Mboxela as the only valuable asset. Ukuziphendulela kwam kwi-social media nokuziphendulela kwam kwezi platform is because ndiyayazi noba kungake kuthiwe idisi igqibile uMboxela akanatyala, ayizuba namandla i-department ukuza ngaphambili izoyithetha loo nto njengoba ingazange yenze ngo-2023. All right. Enkosi Vuyi, siyabulela kakhulu ngokuba ukwazi uba ube yinxalenye yenkqubo yethu namhlanje. Siyabulela. Kose kakhulu msasazi nakumphulaphuli behleli nathi nakuwe Mr. Qamngana. Have a great evening. Enkosi kakhulu siswa. Right, lo ke binguVuyiseka Mboxela. Sithe ke siyibolekile eligama sithi onqunyanyisiweyo njengomlawuli wezonxibelelwano kwisebe lezemfundo kwiphondo leMpuma Kapa. Mr. Qamngana, mandikunike ithuba lokuba ungene kwezinye zezinto athi wabe kanti uyazichaphazela. Indishiya ke ngoku imeko kaVuyiseka Mboxela nemibuzo yokuba mhlawumbi mangaphi amasebe ajongene nomntu ofana noVuyiseka Mboxela. Bangaphi oVuyiseka Mboxela abajongene neemeko ezifana nezi kwiindawo abakuzo. Noko
ishiya lento idumbisa inhloko. Yeah, yeah, njengoba bengitshilo ngaphambili ndathi ibalekile indaba ye-interpretation and asikoze ibaleka loo nto leyo, that even though there are policies in place, neza policy zisesichengeni sokuba funeke zitolikwe uba ingaba ithetha ukuthini, ingaba izawuaplaywa njani. Ndiyiveze ngamabomu le nto yale court judgment, because le court judgment yi-case eyenzeke kwi-public sector. Wabe umqashwa esithi bekumele uba ndinikwe ithuba lokwenza representation before suspend. Umqashi uthi hayi ayithethi nto loo nto ngoku. So i-court yafikelela kweso sigqibo sokuba umntu xa kukhona ii-policies makanikwe ithuba lokwazi ukuziphendulela. So that's why ndisithi ke it's going to be very interesting kakhulu ukuba xa imeko inje, especially I don't think i-issue yethu apha yi-suspension. Yeah. I-issue ila extension. Ingxaki iqala kuloo ndawo. Yeah. And i-dispute ngoku iqale kwela xesha la extension, because in terms of lento i-public sector handbook, ithi funeka kube kanti unikwe ithuba lokwenza i-representation. Why funeka i-suspension yakhe inga-extend, which is in this case uthi kanganikwe thuba, and there might be ke litigation enovela kuloo ndawo. Unfortunately for yena ke uthi akana appetite yoku, nam ndiyazithanda into zabantu ndifana nawo mhlobam, because I would have been interested ukubana if ebene-appetite ayipushe into yobana this was unlawful, kubonakale ke ngoku ingaba this policy iyakwazi ubana kudeviatwe kuyo, okanye is it rigid as a policy ekhoyo ekufuneka kuhanjwe ngayo isigxina na. Yeah. Uzukhumbule ke, yeah, uzukhumbule ke ne, sine supreme law of the country, which is constitution. Yeah. Now if umuntu uchallenge umthetho ongaphantsi kwi-constitution, masithi into efana ne-Basic Conditions of Employment Act, i-Labour Relations Act, ayi-challenge uba ayikho constitutional, ayiwine lo case, iyakwazi lo mthetho lowo ukustrikwa off as invalid. So if kwenzekile nakube khona i-dispute apho kubonakale ba ayisathethi into ngokuloo nto makujongwe constitution, it could be that even the policy ethi makanikwe ithuba to make representation can be struck as invalid. So that's why besithi if ebene-appetite ibizawusenza ke ngoku abanye bezemveni kwakhe at least babe nomkhombandlela as to what's going on. Yeah. Ake ndijonge le voice note uba mhlawumbi ithetha nathi naye, ingene ku-072 Akamaliyo Phumelaleni. bakho nendwendwe lakho Nyawuza. Andifanga ke fako into andifika sekuleyithi ukhuba bendihlalana nje ukwazi into yoba wenzeni usisilo uvuyiseka kaloku uba bendimgqibele uphethe kakuhle umcimbi esisithethe sa-education. Ngoku ndiva xa ngentethi ususpendiwe, wenzeni Nyawuza? Okaphumelaleni apha engcobo faka kulo bayethi. Inkosi Mntakaphumelaleni, ndawuphendula lo mbuzo lowo, kodwa impendulo yawo uba ndiqonda kakuhle ngokomnikazi wayo isizathu nangona sichazile, kodwa inintsi into enokungaqiniseki kwizinto azibekileyo. Ndisawubhale edolweni ke bawenza kubuyela kuwe ndikuphendule ndiqinisekile, kodwa ke uzidandalazisile ke ezinye izinto ndizawubuya ndikunike. Tata, ndicinga uba usincedisile kwinto ebesifuna ukuyincedisa, sisiqalo soluhambo eli, ndiyakunika utshamazo wokugqibela. Yeah, no, mna besendithi kuloo ndawo ethi it would have been interested if ebezoyi-challenge as an unfair labor practice. For omnye nomnye ke, for that matter, zikhona ii-avenues. If there's a dispute uba i-suspension was unlawful, remember,
uthethe into sisi wathi funeka nibe kanti unikwe ithuba wada wareferisha kwenye definitions kwilo ekuthiwa odi alteram partem rule to ubana umuntu anikwe ithuba lokusithethelela. Kwi-precautionary suspension alikho elo thuba because asidilishani nee-merits ze-case, sisadilishana nalo mcimbi yoba ye-suspension. Now, if one feels that the suspension is unfair, okanye whatever the case is, okay, unlawful for that matter, unako approach the Labour Appeal Court, unako approach the Bargaining Council or the CCMA for that matter. Man, even a precautionary suspension, noba it's with pay, but I'm being prejudiced because as in suspensions, again, yakwa suspensions zithatha ixesha elide ubhaqa bana uluza into ezininzi like i-trainings emsebenzini, uyakwazi uluza i-promotions emsebenzini njalo njalo. So if you feel that you are going to be prejudiced, uyakwazi ureferisha icase yakho to the CCMA or to the Bargaining Council uchallenge i-fairness yalo suspension yakhe. Inkosi kakhulu bhuti omkhulu. Yeah, no, enkosi kakhulu, benifuna nje ukweleka le xa ndikhulula ngokwenene ke kule game. Ndizotsho ke ngokwale nkqubo nothi ngokwe-statistics esisuka aphi ngokwezikhalazo ze-content esiza nayo kule nkqubo. Especially abantu besezindawo zisemaphandleni bayakhawuleza ukutyhafa xa kuye kwakho into ebonaka. Yintoni le ibangela uba abantu babe intimidated olu hlobo ingakumbi kwi-private sector? Very interesting. Very interesting kakhulu. You know, mna I think isikakhulu you know xa une-dispute emsebenzini iba yingxaki into ethi hey ndizawulwa nalo mqashi wam but ndizawuphinda ndibuyele kuye. Not knowing that umthetho wethu udizayinwe ngohlelo kubana akuprotecte even after so mangalele umqashi wakho, because once umqashi wakho abeka isandla kuwe ngenxa yoba bumangalele liba worse ityala. Unfortunately abantu ke ngenxa ye-knowledge babe intimidated ngenxa yezo zinto. Yeah, no, enkosi mani bhuti, siyabulela kakhulu, sawuphinde sibuye kweli qonga xa sifumana ithuba. Siyabulela. Ndiyabulela bhuti kakhulu, inkosi. Athi ke mphulaphula ibiziindwendwe zethu ezo. Esintu ke uyasiva nawe asitolikwa nguye ingcali kwimiba yezengqesho, labor expert nguye umnumzana uMalathisi kaQamngana. Besinaye ke uVuyiseka Mboxela onqunyanyisiweyo, masibe sitsho sithi onqunyanyisiweyo njengemlawuli wezonxibelelwano kwisebe lezemfundo kwiphondo leMpuma Kapa. Sinethemba kuloba isebe sawukwazi siphinde sinqokole nalo lizokuziphendulela kulo mba, kuba alisigatyanga ngaphezu kokuba siza kulinika ithuba nanjengoko besiye sabe kanti siyalikhangela. Muneo sibhanqa.